mingi 8 hommikul ja me lähme Kaarmiidile, sest et austraallased on natukene toitud, et nad teevad oma Kaarmiite hommikul kell 8, kell 11 saavad need üldiselt läbi ja siis saab oma päevaga rahulikult edasi minna. Et hetkel me lähme kuskile, mida Anette leidis ja siis ma üritan seda toredat sündmust teile näidata. Anette, mis võtad endale? Ja? Sinu pärusmaa on need tooted? Ma kirjutangi üles endale. Päris head, sest et see oli meie esimene Kaarmiit siin. Pole varem jõudnud, sest et ei ole viitsid väga ärgata 8:30 ja alati on olnud sitaks teha ka. Nii et mis sul muljed on? Väga äge oli, nägi midagi teistsugust. Anette nägi oma gymmit. Ta läks väga õhinesse. Aga selles suhtes ilmselt kui mitu korda siin käia nendel Kaarmiitidel, siis autod hakkavad suht samaks jääma, aga tundus siuke suur üritus, ise soovitaksin kindlasti minna. Näeme juba varsti. Nii, ma hakkan siis rääkima sellest, kuidas toimub meil siis töö. Millised on minu ülesanded ja mida ma siis teen. Esimesed 2 nädalat, kui ma tööd alustasin, ma tegin suhteliselt kogu aeg PDI. Kes ei tea, mis asi see on siis uute autode ettevalmistus. Ehk siis teed eelkontrolli sellele, kui autot hakatakse müüma. Üldiselt me teeme siis autole full kontrolli, käime üle näiteks poldid, et need oleksid 140 Newtonit pluss paneme siis need poldi katted sinna ära. Et see on siis põhiline asi ja muu kontroll on siis samamoodi nagu näiteks teete hooldust. Tavaline hooldus näiteks on niimoodi, et Eestis oli see, et meil saime ju, kuna mina isiklikult olin personaaltehnik, siis mina helistasin kliendile kohe, kui ma nägin viga. Ütlesin see, nii palju maksab, et kas tahad, teeme ära. Siin on see, et teed oma töö valmis, kirjutad kõik vead üles, siis viid selle sinna lattu, lased neil siis ära teha selle hinnapakkumise, siis helistab see service advisor kliendile. Kui sobib, siis tuleks lehega sinu juurde ja öeldakse, et näed nüüd. Tee see ära. Aga point on see, kui ma teen näiteks eelmist tööd või tähendab mingit uut tööd ja ma pean hakkama seda siis eelmist tööd üle tegema, siis põhimõtteliselt see on keeruline protsess, sellepärast et mul ei pruugi selle jaoks aega olla ja keegi teine saab siis minu müüdud raha endale. Ehk siis siin makstakse ka palju boonustasusid selle eest, et nii palju kui müüd, näiteks tegin siis eelmise kuuga 12 000 kasumit firmale, et mega palju kiitsid mind selle eest, ühesõnaga tegin selle ära. Hooldus paneb väga palju rõhku sellele, et kontrollida kõik üksikasjad ära, et vaadata kindlasti üle, kas on olemas kõik, et oleks olemas siis varuratas ja selle jaoks siis olevad tööriistad, et kui sul on vaja autot remontida kuskil tee ääres, ehk siis vahetada rehvi või ratast, siis sul on selle jaoks olemas kõik tööriistad, et seda nad kontrollivad väga palju. Nad teevad siin näiteks, mida Eestis ei tehtud, on see, et nad vahetavad iga hooldus siis ratta asukohta, ehk siis kui taga olev ratas panevad ette ja ees olevad rattad panevad taha, et rehvi jooks siis oleks kogu aeg ühtlane ja õige. Muidugi nad ei tee seda siis, kui näiteks taga olev rehv on väiksem kui ees olev. Eestis seda nagu nii palju ei tehtud või ei jälgitud või vähemalt mina ei pannud tähele, et seda oleks nagu tehtud. Et see on üks asi, mis on siin näiteks teistsugusem.
Näiteks nemad uuendavad siis kaarte, näiteks XC40 on siin raudkindel kaartide uuendamine, et Eestis meie pidime selle eest kliendile helistama ja nad pidid selle eest maksma, samamoodi ka klaasipesuga. Et üldiselt kliendid pidid selle eest maksma, aga siin on see juba hoolduse sees hõlmatud, pluss kui sa lähed hooldustöödesse, siis autopesu on juba sulle kindlustatud, mida Eestis ei olnud, sa pidid ikkagi küsima ja selle eest siis maksma lisatasu. Aga Eestis tehti autopesusid korralikumalt. Siin on see, et kiiristes juhsjauh sees puhtaks, väljas samamoodi peseb sul siis see aparaat ja nad üldiselt teevad ühte autot 30 minutit maksimaalselt, vähemalt nii palju, kui ma siis olen kuulnud, mida need on rääkinud. Hoolduse peale üldiselt kulub siin ikkagi kuskil tund aega, kuna on selle tagavara rehvi siis täitmine, mis on siis üldiselt päris põhjalikult kinnitatud siin. Pluss, ma ütlen ära, siin on vanematel autodel salongifiltri vahetamine lihtsam kui oli Eestis. Eestis ma pelgasin seda, et vahetada vanemal mudelil siis salongifiltrit, kuna ma ei saanud mitte kunagi seda kaitsmekarpi sealt eest ära ja õnneks ma töötasin tiimis, nii et mul oli alati võimalus sellest kõrvale vaadata, siin mul ei ole. Et õnneks siin see kaitsmekarp on kuidagi niimoodi, et mul see käsi mahub sinna vahele ja et ma suudan selle töö ära teha niimoodi, et ma ei ole vihane. Näiteks iga 2 aasta tagant tehakse siin kindlasti pidurivedeliku vahetust, samamoodi jahutusvedeli vahetust iga 3 aasta tagant. Eestis see nii suur asi ei olnud, seda nii palju jälgitud kliente nii palju võib-olla ei huvitanud, et seda teha, aga siin on see, et kui sul see tegemata on üldiselt, siis mingit pikendusi see asju garantiile ei saa. Et Eestis ma ei mäleta, kuidas selle koha pealt enam oli, sest ma töötasin seal tegelikult päris ammu, aga ma ei mäleta, et oleks mingit probleemi olnud sellega, et näiteks sul ei olnud kindla aja tagant tehtud pidurivedeliku siis vahetust või siis seda flushi nii-öelda kogu süsteemile. Et siin on see väga raudkindel, siin peab tegema, sellepärast, et siin on suur probleem nende piduritega ja siis ülekuumenemisena, kuna see kliima on nii rets. Midagi rohkem mul väga juurde ei ole rääkida, nii palju on sellest, et üldiselt kõikidel on need oma tööd, et on olemas eraldi diagnostikud, kes siis diagnoosivad samamoodi kui näiteks suuremad tööd, näiteks varuosade vahetus, näiteks on vaja klapikambrikaane tihendara vahetada või on vaja vahetada ära esimese tööd saad, siis niisuguseid tööd teevad üldiselt tehnikud, kes on siis spetsialiseerinud remonttöödele. Hoolduse inimesed üldiselt teevad siis lihtsamaid diagnoosimisi, hooldustöid ja näiteks pidurite töid. Et üldiselt need on need asjad, mida teen siis mina. Et kui on vaja, siis üldiselt ma olen ka neid asju teinud, neid diagnoosimisi, aga üldiselt neid töid teevad siis teised inimesed. Aga rohkem mul vist midagi juurde ikkagi lisada ei ole, ma panen need paberid siia, saate neid lugeda, need on ingliskeelsed, et kuidas siis mina siin teen enda dokumentatsioone, et siin on vaja hästi palju asju lisada siis paberile ja olen ka kiita selle eest saanud, et on hästi tehtud siis dokumentatsioonid, sest et üldiselt väga paljud inimesed ei viitsi kirjutada palju informatsiooni paberile. Eestis oli täpselt samamoodi, vaatad töölehte, annad näiteks kellegi töö kätte ja vaatad, mitte midagi ei ole kirjutatud ja klient küsib ja oled nagu, no ju vist tehti ära, vaata. Et siin on õnneks see, et mina ei pea sellega diilima, kui näiteks töölehel ei ole korralikult informatsiooni kirjutatud. Aga siin service advisorid, vähemalt ma olen kuulnud, nii palju siis autodest vist ei tea või ei ole kokku puutunud, et üks ma tean, et on olnud eelnevalt mehaanik, teise kohta ei oska öelda, aga ma tean nii palju, et nad suudavad kõik asjad suhteliselt ilusaks lihvida siin, nagu nad ise ütlevad ja nagu ma kuulnud olen, et see on positiivne.